Amin. Mari demahita siya bukid nomor 10 ayat 1 tulu. Marhite-hite goar ni debata ama, do goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goar ni to di perbadia na tumapalangi do tanoon. Amen. Songonon di do Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat, kupason ang pehamu. Buat tamu augak kutuhamu, guruan hamu masianahu, ay nalabo doau jalan nasirek marroha, asa dapotan paradianan hasonangan tuddimu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata aman namin na di banua gijang, asi maroham di hami halak nagalion, di daho nagugudo musuh nami, seita ludohami di bain ala ni hagalion nami, di bain ni hupangidohami tuho, say pargogoy jala pamongo ng mahami maralohon musuhi,
marhite panon ni anakmu haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangyon hamuma patik ni debata, ima patik perjolo dohok lapatanna, ahulo Jehovah debatam, ninna debatata, dan jadi marakup ahu benommu debatam, dia do lapatan ni odo ikonubir rohata jala humolong, jalo pos mida debata, asa mida nasana adong, olak nido sahakna, rak mahita mangidugogo tutuhan debata, ale Tuhan debata, saya pergugui mahami mangulahon nombar tupatimi. Amin. Tatapoti madosata diadupan ni debata, martang yang mahita, ale debata nami namarasi rohan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhilalahami, rikot doa sini roham di saluhut halap perdosa, alani ido bainaw pasirap hami diri nami sadarion di jolom, jalau parhatapot tami, tung na jod do hami manibil siya na kadalam muna badia, songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siya jolom ala ni dosa nami edang di halamon roham hamatian niya kapardosa, alay hamubaw ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu. Sesama sa luhut hageduhon nami dohot pangalasyon nami marhite pangulo nami nasasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot masiniroham di hami, marhite-hite panidangiod dohot hagogon nato di perbadia, asa tarapul situturohan nami madjoho, asa patun, tigor, jala daulat hai marpangalaho, bain hasangapan ni guarmu na badiay. Amin.
Tabige mahata-hata baga-baga taringot tuhasal ni dosa. Sonod dohata ni Tuhan Yesus. Nunga diarsay hoa umarhite siya nakadosam. Jalan nunga dilocay hoa marhite siya nakahajaton mo. Au tutu, au sendiri menelesayak kapangalos mi ala ni hadiriyokku. Jaladak ko paingot-ingot biak kadosam. Hasang apa ba di debatanan ni gijang. Amen. Kabigi mahata ni debata turpu epistel di hari Minggu imana tersurat di Kolose sada ayat 24:1-20 sia. Tajahama markati sorin dia na perpudi rakmahi tamat jaha. Las dorwa kunuaing dia kahapor sukoku na humokopamu jala marhitesia dagiku hugoki na hurang dope diaka na tinaon ni Kristus humokop daging nai ima huriai. Ima hahomion nabuni na jolo sian mulani mulana marsudut-sudut alai nuaing dipapatar dot wakan abadiana. Iba na do hubari tahun hami, hupaingot jala huajari hami, nasa jolma asana dinasana habadiaon, lau pa jongjong ganuk jolma naripas di bagasan Kristus. Dongan parukilon, marguru tuha gogoon na nagogositu tu makorhon di bagasan nahu. Ido sahana, martua doakan atumangion hatani di bata, jalan opepsa. Amin. Tidak ko mahaporseot tay songon nani tidak ko ni dongata sa porseon di sadok portibion ra mahita madok au porsea di Jehova ido ama perguna suatu dosan na tu mapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian santon di porbadia andorang soa hubuan ido tuhata na tumaon na bernip di panguman ni selatus na matetarpajal do ibana silang na tuat kubano toru itanom na mula mangulu diari patuluhon na manay tu surgo lau hundul tu siamung debata Jehova amanai kuno suatu dosani
di sima ibana mula sogo tu tanaon manghulumi halak na mangulu dohok na mate au porsia ditod di porbadia cala adong sada huria na badia huria topan ni halak Kristen akan badia dohok dihasesan ni dosa dohok dihatai na mandok mula mangulu sogo daging ni halak na mate dohok diangoluan na surasuda amin. Pasatay matik itu kur inarabo.
Shalom, horas madihita saluhutna. Amang inang tabege matik tindi tonga-tonga ni huriata di bagasan minggu tasadarion di tanggal 16 Februari tahun 2025. Tiktina parjolo, ia guarni minggu tasadarion ima minggu setu agresima, 70 hari andorang so haheon jala topik ni minggu ta ima. Jehovah do pakirimota, Tuhan pengharapan kita. Tikting paduahon nama ragam, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar, laporan panitia pengembangan pospel Tabanan, persiapan pospel Singaraja HKBP Denpasar, boy mata jaha sian WA Group na dibagi hon situa sektor ta masing-masing. Tikting napatuluan, kunjungan pastoral ke HKBP Mataram. Di hari Jumat tanggal 10 opat, saat tanggal 16 Februari 2025, Pendeta HKBP Resort Bali, Amang Pendeta Mangasi Sianturi MTH, melakukan kunjungan pastoral ke HKBP Mataram sekaligus pasahaton jamita di ibadah jam 10.00 wita di HKBP Mataram. Tikting napaupaton, pelaksanaan rapat huria HKBP Denpasar tahun 2025. Nunga dipatupa rapat huria di Gerejata HKBP Denpasar dari Sabtu tanggal 8 Februari 2025 jam sia sahat jam 10.00 wita namaringanan di Gereja HKBP Denpasar. Nadidohoti sian full timer, parhalado, dewan, seksi-seksi, badan audit, panitia pembangunan, dohot jemaat sian sektor sada sahat 10 sada, dohot pospel Tabanan, dengan domar dalan rapoti. Tikting palimaon, launching tahun transformasi HKBP 2025. Di Patupa huriata do launching tahun transformasi 2025 di hari Jumat 21 Februari 2025 di jam 10.00 wita sekaligus pembukaan PRT namaringanan di Gereja HKBP Denpasar. Nadidohoti guru sekolah minggu, seksi remaja Naposo Bulung, seksi ina, seksi ama, seksi lansia, inahana, Maranata dohot Jericho, dipangido tusude kategorial asa mengisi acara. Tikting paunomon, pengumpulan dana untuk program HKBP Resort Bali. Sadarion minggu tanggal 16 Februari 2025, Gerejata Patupaon pengumpulan dana lau mendukung program keuangan Resort Bali. Nah di Patupa setiap minggu patuluhon, bulan berjalan di setiap ibadah. Di Papungu di depan pintu masuk gereja, dung sidung ibadah. Tikting papituhon jadwal ibadah sekolah minggu. Mulai hari Minggu, tanggal 2 Maret 2025, ibadah sekolah minggu di Patupa 2 hali, seksi sada di jam pitu 30 wita, sesi 2 di jam 10.00 wita. Dipangido tua aka orang tua, asa pataruhon aka dakdanak nasida. Tikting pawaluhon penambahan guru sekolah minggu, mulai sadarion minggu tanggal 16 Februari 2025, Gereja Tanunga menambahi tolu guru sekolah minggu ima, Sri Natalia Boru Ginting, Beta Boru Situmorang, dohot Dian Tresia Boru Pakpahan. Tikting pasiahon, perbaikan bangku gereja. Di Jalo Huriata do sumbangan ucapan syukur sian Dr. Eka P. Boru Manulang, dohot Alda Anabela Boru Manulang SH MKN, melalui tim parartaon, lau memperbaiki bangku na di tonga-tonga gereja tahun. Mulai hari Senin tanggal 17 Februari 2025. Parhalado dohot suderuas pasahaton Mauliati.
Tikting pasapuluhon ruas namar sahid, mohon dukungan doa tuaka ruas namar sahid ima, Nyonya Hasibuan Borusiahan Opung Joshua, Amang Situa TR Sihaloho, H. Simanjuntak. Tikting pasapulu sadaon parhepengon, boy mata jahasian WA Group na dibagihon situa sektor masing-masing, molo adong kesalahan penulisan goar manang angka, boy do makubungi situa sektor masing-masing manang sekretariat gereja. Tikting pasapulu duahon, namar ulang tahun, parhalado dohot ruas HKBP Denpasar pasahoton selamat Ari Hatutubu dohot Ari Pardongan Saripeon tu aka ruas namar ulang tahun sian tanggal 16 Februari sahat tanggal 22 Februari 2025. Hatani debata nama nosoi hamuna tarsurat sian amsal sia di ayat 10 sada. Ae marhite-hite au ganda ari-arim jalat tabba diho aka tahun ningolum. Karena oleh aku umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah. Songoni mahatani debata, kiranya kesehatan sukacita diberikan dia terang surgawi. Amang inang songonima titing nama sadiuriata sadarion, mauliate, shalom, horas, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Di pasata matong tiki tupukal grup ama HKB Denpasar. Oh, he touched me. Oh, he touched me. And all the joy that fills my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. Since I met this blessed Savior, since he cleans and makes me whole, I will never cease to praise him. I shout it while eternity rolls. Oh, he touched me. He touched me. He touched me. And oh,
Maredihita siap bukwede nomor 20 lalu ayat sada tutal mangihut tapasatma pelian sada a sada b. Ah
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasa Kristus Yesus tuhatai. Amin. Damang dainang na hinaholongan hatani tuhat tadi minggu tadarion tersurat di buku ni panurirang Jeremia biddu 17 mamukamai di ayat 12 diujungi di ayat 10 lalu. Jeremia biddu 17 ayat 12 rodi ayat 10 lalu odo hatani tuhatta. We habangsa ni hamuliaon hati boon sian mula-mula ha jongjongon ni habadion nami. Hale Jehovah hodo pakirimon ni Israel. Saluhut akan na manadikoko gabi tarurak. Akan na marbalik sianau ikut tersurak guarna tutano ala tina dikon nasida mual ni aek hanguluan ima Jehovah. Sayhoma pamalumau hale Jehovah asa tung malum huhilala. Sayhoma mangurupiau asa tung dapotan pangurupio nau. Hai hodo puji-puji oku. Idama akan nasida madok tuau di dia do hatani Jehovah hua Roma nian nuaing alai angguau dak kusosoton gabi parmahanau manghutoko jaladang hu ha lomohon ari namarjiai hodo ubotosa hatana ruar sian bibir hupe patardoi di jolo ni bohim. Unang tunggabe ha songgoton ho diau odo ha porusakku diari ha susaan ikut tarura nian haka na mangalili au halai unang tarurak angguau ikut tarsonggok nasida halai unak tarsonggot angguau paroma tu atas nasida ari hinamago jala silopik 2 ha pipidom nasidai hido hatani tuatta horas marita salukna namang dainang na hinolongan di bagasa Kristus Yesus spesial do bulan Februari on wasa spesial wala kana po si terok dora Valentine natin alai molo tapeuti hut mingguta disi masuk kita tu Februari. Molo tu ngarong namang ingot. Molo so diingot, ingot-ingot tamu muse. Di mingguta tanggal 2 di pataridao disi ima parpesalmen yang merasa khawatir dalam kehidupannya karena selalu dikejar-kejar. Dilele-lele ibana sehingga dalam kehidupannya dia merasa khawatir sehingga di minggu tanah tanggal 2 dirasa khawatir itu dia mengatakan Jehovah do marminggu do berarti amu sudah di sini puji Tuhan ma. Nah di hari Minggui na tanggal siai ngadi tabatto nakasisiani si Simon Petrus do takarongan nabe parawi tu topi tao ngadi jomur be jalanai alaniaha keterangan waktu yang dipakai adalah sudah sepanjang malam kami mencari ikan tidak menemukan apa-apa. Rasa khawatir nak kiningan di minggu tanggal 2 diuduti di tanggal sia sudah makin dalam keputusasaan ngamadele akasisiani halayahan masa
Kalau Tuhan yang berkata, lebih sian tapi kiri, tuk patu paun ni debata. Apa yang tidak dapat dijangkau oleh manusia, alai molo nunga debata, molo nunga tuhatai nama dok, tuk do patu paun na di tonga-tonga ni mulutta. Nuai ngubagas musik. Nakiniga perjolo kuatir dope. Na di hari Minggui ngamadele. Nuai ngadi gobar ho panuri rangi ho na uhum nama ho. Di bagasa mara nama ho. Bahkan penyebabnya sangat luar biasa. Tajahan dijabu mulai sian awal bidu 10 pitui. Adong orang lobi tolu. Puasa sampai ikon hona bangsoi. Di dosa napinatu panasida. Di hajahaton napinatu pani bangsoi. Perjolo di koparo panurirang Jeremia. Ima alanong madao nasida siya debata. Madao siya debata. Jalanung ngari soba biaka gana-gana. Madao siya debata jalanung ngabe manobak ka gana-gana. Di ayat sada buhay taida. Di ayat 2 mulut taida. Di patuduo disi. Ngatoropan siyan bangsoi tidak lagi mengandalkan Allah. Alai nunga godangan na mengandalkan manusia. Bangsa itu telah mengandalkan manusia, tidak lagi mengandalkan Allah. Jadi dia 5 di patuduon, mereka meninggalkan Allah. Manau bagasinak kening, setelah rasa khawatir, putus asa, manang madele, yang paling makin mendalam lagi diperlihatkan ke kita. Di patuduhon, di ayat 3, di ayat 4, dikatakan, hartanya akan dirampas. Kamu itu akan menjadi budak bagi bangsa lain. Dalam tradisi perang ni Yahudi, akamang do tamuinang, molo nung ngagabe hatoban, molo nung ngagabe talu sada-sada bangso, doho do talu debatana. Molo nung ngatalu bangsoi, doho do talu debatana. Ima di tradisi perang. Di gobar panurirang Jeremia no, hamu. Kita ini sesungguhnya tinggal menunggu waktu murka dari Allah. Kemurkaan itu, uhum itu pasti akan terjadi, tinggal menunggu. Nunga be ikon ayot tai, ay nunga berbalik kita, siani bana. Ay dang ibana binatandalhon. Ngadong ajol ma binatandalhon. Sehingga kita akan menerima hukuman itu. Roma panurirang Jeremia. Biturpuk jami tatao nakamang dotaminang. Di patuduhom ma tuhita. Topet. Di minggu Septua Gesima. 70 hari. Adorang sohaheheon. Di 3 rangkaian itu khawatir, putus asa, bahkan hona marah, manang hona uhum, berdirilah kamu. Jong mahitan waeng di minggu Septua Gesimaon mangarahon panatapan 70 hari tujolo. Adorang soha heheon ni Yesus Kristusi. Idama ragam ni kekhawatiranmu na selao di tonga-tonga ni ngoluta. Khawatirmu karena apa? Mga doa mersogot. Tu dia do uduk di sekolah ni gelekon. Buado sirokap ni todi ni peparakon. Buado perkerejuanna, buado ulaukon, buado masa depan ni pahopukon. Edo lak bata kate.
Nasuburo sampai sudut tu papaton ko berengon na. Gitu kan? Ina mulo disuku nga siya pamati upong ningon. Unang majo, joloso jo siya kang ano nina. Nga sohot, nga bebe. Nga siya pamati, mulo ningon adolus na muse. Lo majo gabi. Nangwa pala marpohopu iben na kan? Nga dong pepahopu na hamam si dok. Ba, sikola majo niyan, burmagudang majo pohopon. Asan indungan-dunganan maju inna, dot satorus na rupani. Lihatlah rangkaian kekhawatiranmu. Sotuk-sotung luar dok siak kita, siak tongat-tongat tatong. Lebih dari situ lagi, sarupa songon akka, si Simon Petrus do tak kadongan na sinadiri minggu yate. Ngasape, madele, daktoho be, na berminggu. Dang toho be namar Tuhani. Lam ni pajonok, lam ni paringgas. Wah sado gabela masjid pernguluano. Wah sado sahira lamadaw Tuhani sian. Tongat-tongatta. Atau jangan-jangan sudah ada dari antara kita yang mengalami yang dialami bangsa ini juga. Nah di bagasan uhuman ni debatahon waeng. Ala ni hahurang ammu. Alai di dok panurirang Jeremia. Argado dia dopan ni debata. Jalasya sude. Napi natupan ni debata. Di tonga-tonga ni bangsoi. Unak taida di uhuman nai. Tapi ada sebuah bingkai yang lebih besar. Nah saya somal hudok manang natu dia. Ima bingkai yang membungkus itu semua. Holong ni rohani debata. Halanido gabe didok panurirang Jeremia. Di dalam dia ada pengampunan. Di dalam dia adong hamalumon. Di dalam dia gunung batu, iban ado pertano batuan, dan di dalam dia ada keselamatan. Alani ngulu ni na porsea di mingguta sadarion, 70 hari adorak sohaeon. Dapat dari dahomma, maritehite topi ini minggutai, nama katidakon Jahobado pakirimota. Kalau kita tadi khawatir, Jahobado pertanda batu aku. Kalau engkau putus asa, molo nungat debata nama dok. Kalau sudah Yesus yang mengatakan, lo bisa tapi kiri, patu ponda dihita. Molo penunga sape sanga madabuho, neko songgop uhum ni debata tu hita. Jahobado pakirimoko. Kenapa be rangkaian nai? Nasumar minggu na lewat, dok minggu na lewat nai. Urangkum disadario nate. Iya. Jehovah pertanda batu aku. Angko topik di minggu tanda dari minggu sebenarnya dibahen menjadi penjala manusia nano. Alai neneng honon di jamita saya situng dan apa lagi. Alai keputus asaan padelian yang kasisiani, tapi ketika Yesus mengatakan buat tu saparaumi, lo bisa napikiran nasida bisa terjadi. Jala di minggu tasadarion bahwa kalaupun nunga sape songgok marai itu hita, apulaga gudang gubernonokku di gubernur musim kening, molo sape songgok akasahiti itu hita, molo sape songgok bahkan uhum ni debata tu hita. Jahobado pakiri moku. Allah adalah pengharapanku. Di keadaan naung di goparhoni nak keningan akamang dot tamuinang di araho panurirang Jeremia mahita di bagasa Tuhani adong pakirimon. Dang boy nasida malua sianuhuman nanaing pinamasan itu ani alai di paingok bangsoi manok tong makirim tu debata. Allah senantiasa berjanji akan memberkati setiap orang yang mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya. Allah senantiasa
memberkati orang yang mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya. Jalon nasida do, jalo otta do, asini rohani debata, doho dami na sumurung siya nibana, asal mamanoktok kita makirim tuibana. Itu adalah janjinya. Dang hata-hatata, dang rangkayatai, padan na doi, mertua do halak na marhaposan tuibana. Yang meletakkan segala keluh kesahnya kepadanya, jalan namar pakirimo tuibana, dapotan asini roha do dame nasian debata. Sekalipun di bagasan uhuman, sekalipun songonedok nede, aku berjalan dalam lembah kekelaman, nak penong bardalak kita di bagasa kau lomon, molo marpakirimo kita tuibana. Tuhan akan mengampuni kita para dihon hanguluan di tengah-tengah ta. Mula dong nak sanga masuk tu si bertobatlah. Ai gabe sada sukacita yang sungguh sangat luar biasa. Mula madabu hita tu bagasan hasini rohani debata. Tiki opnem hami di RSPA di Jakarta. Nong dibutuhamu baritana mati nama pada bahasa ribu nggak sudah madokon itu. Huwe ama opuye borus Robin so putar-putar tiki. Opung tanya ko nau molope marujung ngolukon asa unang marujung ngoluku di bagasa dosa. Sampai sonari screenshot mai alawe anyo pui namar timeri molonga lewat sekian hari otomatis ona hapusi kan. Screenshot alus na tiki ora sanggia margogo mahoy na lepar jolo dikirim bukti transfer paruba mudang gina dung soy pur spibana sa pababuan no ayngon nate ido kipur sa pababu to halaki ay ko kamu ma pasi buah minna kan jaladak sada bukti transfer dua bukti transfer na pau tikuran na perjului diulak kumusi selenay kewe dua alay ibana mamusia diturunin ay turunero unak pula bukti transfer na rekota te jalun suku kamu nona sa dia tarsonggotan no kamu bigi ya alay uduk na inaupui buti harga situ tu doho ang ya dia dopan ni debata tarlumobi molonunga di tadaho diri mahalak na mardosa arga situ tudo namadabu tu bagasan asini rohani debata tugon na doho arga situ tudo namadabu tu bagasan asini rohani debata tugon na doho. Saya banget nih baru doi di hamitik ini ati pa usah diri ngawar pikir nalo mati na mau ngau ko parho nau ini akan segera berakhir lah ngera songoni rupani hita piak ka manginang na yung dohonokko hargado hita mulumada butu bagasan asini rohani debata godang raka dusat tanabuni godang raka haurangat tanah sopalatipak dia dopan di debata godang raka parukilota na sotung apalay ko boy ungkap ponota. Alay mo long amadabu hita tu bagasan asini rohani debata jala argado hita di bana tugon na do hita. Tugon na doho pamalumon na doho moladok sahi munuaing dibuat debata may amen. Moladok arsamu si pikiran munuaing di parugugi tuan ima ho madalani. Molo tunga dong nani sita-sitam nuang aledang tuk dipikiri ho. Baka sampai neng madele ho.
Pasaha tu Tuhan ni. Hargado hita tu debata. Molo pe ikon masa saut ni debata tu au hati dako di bagasang ulum Jehovah do pakiri moku molo pe songgop molo pe songgop mara molo pe songgop naso idalomo ni rohata di tonga-tonga ni nguluon hataho di ngulum Jehovah do marede mahita siya buku de piturato sono pulusia tadeho na sadeo matangyakta tutuhata di minggu 70 hari adorak so haheon nai jongjok kita dia do panibana maka tidakon ibana do pakirimoko ahape namasa na luar kepala kita sudenon. Tu debata do pakere moki di tanolak ng awang-awangi ibana no haposake toktong do diramo telakake Torope maramana opia debatake doso mareona posrohake sonang doa Saulat na ite deon setengah suara tu debata do pakirimuki di tanawang nangawang-awangi ibarado aposaki tatang Sudehita Torope maramana hopia debatake doso marehona posrohake sonang doa emana dona Jehovah do pakirimota amen martang yang mahita. Mauliate Tuhan. Di hatam na buhay marsaw rapok kami di bagas at tikion. Marguguy ho kami makatidakon hodo pakirimon nami. Molo pe masa mara. Molo pe masa sahit. Jala molo pe masa songgop ni debata. Hati dakonon nami toktong hodo pakirimon nami. Ay arga situtudo ganup halak na madabu tu bagasan asini rohani debata. Asima roham dihami. Jala parguguy hami di bagasa todim. Sa toktong margugo kami makirim holan tuho. Pasu-pasu ma kami na pungon. Siya na met saat rodi na magodang diragam ni parnguluan si ganupari. Rapok ko mahami. Say apulima akan namarsak. Say pamalum akan namarsahit. Togu-togu akan na marukil, jala pargo goima akan nagali. Nang luas madabu tu bagasa padelean, alay hodo pakirimun nami.
pasu-pasu manang huriamon. Asa toktong di bagasan padungan yomu. Terlumubi di inaung ni totopon ni huriam akasiulaun nami di bagasan taunon. Rapoko mahami mangulahoni dalan nami memuji pasangapoko jala pasikopon akaparsauran nami nang lasni roha nami di tonga-tonga ni huriamon. Saat dihomahami, saat dihoma daging do todi nami di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Tapara di maedeta sian pituras 70 ayat 1 na laos tapasa ma pileta. Di
Katanya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehomi tuhami, pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulok karajomu di tonga-tonga ni huriam, doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu. Saya Roma harajomu. Saya sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Saya sama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tutotim. Kami sian tunga-tunga ni para laruta talumubi na marhobas di minggu ta sanarion pasato tuita selamat hari minggu ma di ita sude obar tu suara ni tik-tik tanak keningan unang lupa ita kamanginang asa tatupahi ulau ni resokta di minggu ta sanarion mau lihat ya. Infinity Low, dua lingkaran yang bertemu di bagian kiri dan kanan logo, ini menyerupai bentuk Infinity Low, atau putaran berulang tak berhingga, yang mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata, Semper Reformanda secara terus-menerus, yang menjadi komitmen transformasi HKBP. Filosofi kedua, kupu-kupu. Metamorfosis kupu-kupu adalah perumpamaan yang tepat untuk mewakili Ecclesia Reformata, Semper Reformanda, sekaligus mempertegas makna Infinity Low sebelumnya. Filosofi ketiga, 4 elemen perubahan. 4 lingkaran yang menjadi elemen dasar pembentuk logo mewakili 4 elemen perubahan dalam semangat transformasi HKBP, yaitu karakter, janji, kultur, dalam kemampuan. Filosofi keempat, salib. Simbol salib yang menjadi center pada logo ini sebagai pengunci utama bahwa
Transformasi yang dilakukan tidak akan menyimpang dari ajaran Kristus dalam setiap pelayanan dan aktivitas HKDP. Filosofi kelima, 3 tugas HKDP. 3 garis yang menopang logo ini untuk berdiri mewakili 3 tugas HKDP sebagai gereja, yaitu untuk bersekutu, bersaksi, dan melayani. Untuk warna yang disetujui untuk digunakan di dalam logo ini adalah warna biru yang mewakili identitas HKDP, juga warna ungu yang mewakili simbol pertobatan, perubahan, transformasi, kehormatan, dan kemuliaan. Di tanah laut nang awang-awangi ibana